Jép jamu, kiban perasaan droeneuh? Respon setelah lôn jép jamu, memang badan lôn meulebu-lebu merasa hangat. Merasa hangat. Alhamdulillah. Menurut droeneuh, Paman? Kiban menurut droeneuh? Nyan ka neujép jamu ka 2 thon ka, peue na perubahan? Minyak ilôn baru 2 uroe. Oh. Baru 2 uroe lôn jép na khasiat. Perkembangan, na khasiat, alhamdulillah. Na reaksi, ya. Oh, ya. Bagi Nyoe kon lôn pujoe, kon lôn tamah, kon lôn peugah keu mangat aba, kon aba geugurah, kon aba lôn peugah-peugah, oh. Memang beutôi-beutôi nyoe. Meunyoe jamu bak Simbak nyan memang teupeurcaya. Dari dahulu kala ka meukat inoe di Banda Aceh, memang ureueng dari Jawa, Bandung jak keunoe. Aneuk-aneuk ka na picoe laju. Memang hayeu that ngon nyang meukat. Alhamdulillah. Ilôn na kon minoe, dak jameun kon ka lheueh mujép bak gobnyan. Berarti jeuet takheun ka beulangganan. Ka beulangganan. Ya. Habéh barang teungoh inan. Ya, ka beutôi. Assalamualaikum warahmatullahi.